Балалар, сіздермен бірге Бала Тайм хабары. Біздің сүйікті оқушылар сарайымызда жаңа оқу жылы басталды. Биыл сарайымызда жаңа клубтар мен студиялар ашылып, балалар өнер мен ғылымның қыр-сырын үйреніп жатыр. Балалар, бүгін біз палитра бейнелеу студиясына қонаққа барамыз. Онда біз балалармен және олардың талантты ұстазымен танысамыз. Онда кеттік. Бояулар мен қылқалам әлемі бізді күтіп тұр. Сурет үнсіз тіл, ол сөзбен жеткізе алмайтын ойды, жүрек түбіндегі сағыныш пен махаббатты жеткізе алады. Жақсы сурет көрерменнің ішкі жан дүниесіне әсер етеді, тебірентеді, кейде жауапсыз қалған сұрақтарға жауап тауып береді. Сурет салу – бұл өмірге басқа қырынан қарау. Әрбір сурет адамның ішкі әлемінің көрінісі, ал сол суретші сол әлемнің жалғыз шебері. Балалар, біз оқушылар сарайының палитра бейнелеу студиясындамыз. Осы студия 2012 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Қазіргі таңда 65 тәрбиеленуші білім алады. Осы студиямен танысу үшін біз Василина Александровнадан сұхбат алайық. Ұстаздан сұхбат алу үшін сөз кезегін жас ішіміз Найлаға берейік. Добрый день, Василина Александровна. Расскажите, пожалуйста, о вашей студии. Чем она занимается? Какие направления в ней есть? Добрый день. Наша изо-студия начала свою работу 2012 года. За это время она стала настоящим творческим домом для детей, которые делают первые шаги в искусстве. Василина Александровна, расскажите, пожалуйста, о истории вашей студии. Хорошо, давай я познакомлю с историей нашей изо-студии. Наша палитра, как я уже говорила, основана 2012 года. Занимаемся мы нетрадиционными методами рисования. Вот смотри, здесь наши будни, как мы с детками работаем и отдыхаем, как мы работаем в разных техниках. Вот. Здесь, как мы участвовали в конкурсе, это павлодарский наш конкурс, рисовая роспись на больших плакатах была. Вот видите, даже вот около города, да, около улицы. Вот, воспитанники первого года обучения изучают основы технопластики. Далее, это, вот смотри, какая я здесь еще молодая, маленькая, маленькие мои детки, которые сейчас уже обучаются в университетах и колледжах. Вот эти победители республиканского конкурса, выставочный зал Дворца школьников, наши праздники, которые мы отмечаем в нашей студии, да, это Новый год, это наши государственные праздники. Вот, и различные нетрадиционные техники. Василина Александровна, мы знаем, что на уроке вы используете нетрадиционные методы работы. Поделитесь с нами, как вы учите детей творить. Да, на своих занятиях мы используем активно нетрадиционные техники, что развивает воображение, память, мышление и фантазию. Мы рисуем не только кистями, мы рисуем различными ватными палочками, а также нитями шерстяными, а также отпечатки пальцев выполняем. Используем все различные техники, что детям особо нравится. Найля, ты знаешь, вот мы на своих занятиях не просто учимся рисовать, а видеть красоту вокруг. Мы замечаем детали, выражаем свои чувства через форму, через цвет. И каждая работа – это маленькое открытие, отражение внутреннего мира ребенка. Я стараюсь поддерживать индивидуальность каждого воспитанника, помогая ему найти свой стиль в рисунке, ну а также придать уверенность в себе. Вы победители международных и республиканских конкурсов. Расскажите нам, пожалуйста, в каких конкурсах вы принимаете участие? Наша изо-студия ежегодно принимает участие в областных, республиканских и международных конкурсах. Алтын казана, бояулар купесы, акбота. И мы сейчас, вот буквально недавно получили весточку о том, что наши дети стали призерами, победителями и лауреатами конкурса Акбота. Ты знаешь, Найля, вот мы гордимся каждым участником, ведь победа в конкурсе – это не только медаль или диплом, это все-таки шаг вперед, это признание, таланты и вдохновение. Каждый конкурс для наших воспитанников – это целое путешествие, от первых эскизов до вручения диплома. Ты знаешь, как наши дети с огромным удовольствием готовятся и обсуждают замысел, подготавливаясь к конкурсу, да?
занимаемся подборкой цветов, а также стилем рисования. Это очень интересно и позитивно происходит на наших занятиях. Василина Александровна, может быть, у вас есть теплые воспоминания или интересный случай, связанный с вашей студией? Да, Найля, ты знаешь, мне как раз вспомнился такой забавный случай. Я еще также работаю с младшим звеном, младшие дети. И однажды мы учились с детьми рисовать небо, голубое небо. Мы, значит, рисуем голубое небо, и одна из девочек начала фиолетовой краской покрывать, такой насыщенный цвет. И я подхожу к ней и спрашиваю: а почему ты здесь изобразила фиолетовый цвет? А она посмотрела на меня и говорит: а потому что вечер сегодня волшебный. И тогда я поняла, что дети видят мир иначе. Они видят его глубоко, они видят его искренне. За годы нашей работы в студии выросло уже немало талантливых ребят, многие из которых сделали искусство не просто увлечением, а своей профессией в будущем. Ведь именно здесь и родилась их мечта, именно в нашей студии, стать дизайнерами, архитекторами. Возможно, кто-то станет художниками-мультипликаторами, художниками-иллюстраторами. Вот. И одна из моих учениц сейчас обучается уже 3-й год в городе Алматы, Кривоногова Арина. Она также являлась звездой Дворца школьников, очень часто участвовала в наших проектах, различных конкурсах, занимала призовые места. В прошлом году моя ученица поступила здесь в Павлодаре в Государственный университет на архитектора. И уже буквально вот зимой она желает к нам прийти, вот, поделиться своими студенческими впечатлениями, рассказать о своей учебе, ну и посмотреть на наш кружок. Василина Александровна, спасибо вам большое за эту теплую и интересную беседу. Желаю вам терпения, вдохновения и творческих высот. Пожалуйста, приходите к нам еще в гости. Айым, саған сурет салу ұнай ма? Иә, маған сурет салу қатты ұнайды. Сурет салған кезде мен шабыт аламын, демаламын. Онда саған міндетті түрде осы студияға жазылу керек. Иә, әрине, мен осы студияға жазыламын. Адам жанының ең терең, ең нәзік иірімдерін бейнелей алатын өнер түрі сурет. Сурет салуы білу тек қолдың ептілігі немесе көзінің көрегендігі ғана емес. Бұл жүректің үнін қағазға, кенепке түсіре білетін ерекше қабілет. Бұл табиғаттың, жан-жануардың, адам болмысының сұлулығын сезініп, оны өз қиялыңмен қайта жаратудың нәзік өнері. Палитра студиясының басты мақсаты әр баланың бойындағы ерекше қабілетті байқап, оны бейнелеу және сәнді қолданбалы өнер арқылы ашу. Мұнда әр бала өзіне деген сенімін нығайтып, шығармашылық қуанышқа бөленеді. Палитра бұл жай ғана студия емес, бұл көңіл күйдің, бояулары мен алғашқы жетістіктердің мекені. Мұнда әр бала күнделікті өмірдің ең қарапайым сәттеріне сұлулық табуды, түстер мен пішіндер арқылы өз сезімін білдіруді, ең бастысы өзіне сенуді үйренеді. Жылдар бойы студия талай балаға шабыт сыйлап, олардың өмірінде шығармашылықтың сиқырлы әлеміне есік аштым. Әр келген тәрбиеленуші жылы жүзділік пен достықты, қолдау мен шабытты сезінеді. Палитрадағы сабақтар әр қашан қызық пен жаңалыққа толы. Мұнда балалар саусақтармен сурет салу, коллаж, үрлеп сурет салу, гратаж, жіптермен сурет салу, монотопия және тағы да басқа техникалармен жұмыс жасайды. Жеке және топтық сабақтарда сурет салып, түрлі материалдармен жұмыс істейді. Ойын және арт-терапия тәсілдері арқылы өз ойларын еркін жеткізуді үйренеді. Шеберлік сабақтарына, шығармашылық апталықтарға қатысады. Тақырыптық көрмелер мен байқауларда өз еңбектерін паш етеді. Мультимедиалық және цифрлық технологияларда қолдана отырып, заманауи өнермен танысады. Айтпақшы, биыл еліміз ұлы ақын Абай Құнанбайұлының 180 жылдық мерейтойын кеңінен атап өтті. Осы мереке аясында Палитра балалары Абай аталарына үлкен көрме ұйымдастырған болатын. Осы көрме жайлы қысқаша бейне сюжетке назар аударайық.
Айым, біздің қаламгердің жас тілшілері палитра бейне студиясының көрмесін тамашалауға келіпті. Жақсы болған екен. Енді біздің тілшілер газетке осы студия жайлы мақала жазады. Сөз кезегін Айша мен Айзереге береміз. Сәлем достар, менің есімім Айша. Палитра бейнелеу студиясы өте керемет көрмелерді жиі ұйымдастырады. Бүгін біз Айзеремен бірге қылқалам шеберлердің көрмесін көрсетеміз. Бұл Элинаның суреті, ол небәрі 10 жаста. Бұл ою-өрнек әлемі деп аталады. Бұл батик техникасымен жасалған. Ал бұл сурет Софияныкі, ол 9 жаста. Толқынның артындағы толқын деп аталады. Ол майлы бойлаулар мен кенеппен сурет салынған. Ал бұл Марияның суреті, ол небәрі 10 жаста. Жазғы тыныштық деп аталады. Ол да майлы бойлаулар мен кенеппен салынған. Сөз кезегін Айзереге беремін. Сәлем достар, мына суретті Полина салды. Полина 12 жаста. Бұл суреттің аты қанды шайқас деп аталады. Полина акрил техникасымен салды. Ал мына әдемі суретті Дилара салған. Дилара 15 жаста. Бұл суреттің аты қанатты рух деп аталады. Дилара акрил техникасымен салды. Құрметті достар, ал мына суретті үйірменің жетекшісі Василина Александровна салды. Девочки, чем это вы тут занимаетесь? Расскажите, пожалуйста. В этой студии я занимаюсь уже 3 года. Сейчас я работаю с квиллингом, вот что у меня получилось. Как тебя зовут? Меня зовут Аня. Аня, расскажи, пожалуйста, что тебе больше всего нравится делать в студии? Мне в студии нравится рисовать разные узоры. Я рисую роспись на пере сейчас. Вот я что нарисовала. Можно посмотреть. Ух ты, какая красота! Да, это у тебя талант. Спасибо. Аня, расскажи, пожалуйста, про эту технику. Как ты рисуешь на пере? Тут нужно рисовать очень аккуратно, чтобы не повредить ворсткат. Дарья, расскажи, пожалуйста, что это ты здесь раскрашиваешь? Как называется эта техника? Я нарисовала на камне. Это называется такая техника. Сначала я его обработала, помыла, а потом покрыла белым. Когда белый подсох, я начала приступать разукрашивать. Я разукрашивала синим, фиолетовым и красным. Мне очень понравилась своя работа, я рисовала первый раз. Вот. Как тебя зовут? Меня зовут Ариана. Ариана, расскажи, пожалуйста, в какой технике ты сейчас работаешь? Это кротаж от французского гейтера. Я сюда все цвета сделала. Сначала я взяла лист бумаги, потом я взяла восковые мелки и начала разукрашивать разными цветами. Потом я взяла черную гуашь и налила туда мыльный раствор. Потом я взяла кисточку и покрыла. Потом эта картина должна высыхать. После этого берем зубочистку или что-нибудь острое, но осторожно и просто, можно сказать, рисуем. Вот такая картина у меня получилась. Девочки, а чем вы тут заняты? Тоже роспись на камне. У меня тоже роспись на камне. Сначала мы взяли камень и выбрали, на какой стороне мы будем рисовать. Мы его тщательно обработали и покрыли локальным цветом. Затем, после покраски белого цвета, я начала покрывать его черным, чтобы нарисовать свой рисунок. После срисовки черного цвета я начала раскрашивать простым карандашом, чтобы после покрасить его другими цветами. Когда я начала рисовать простым карандашом, я заранее подготовила эскиз. В конце мы начинаем уже покрывать слой и наносить цвета, которые нам нужны. После этого у нас заканчивается наша работа и можно ее будет показать. Мне очень понравилась эта техника, это одна из самых моих любимых техник в этом кружке. Девочки, спасибо вам большое. Желаю вам успеха в вашем творчестве. Спасибо. Аяла, с какой техникой ты работаешь?
Я работаю с техникой коллаж. Это художественная техника, при которой на одну основу налаживают единственный художественный образ. Можно использовать материалы, газеты, нити, фольги, природные элементы и так далее. Слово «колледж» происходит от французского «color» – наклеивать. Главная идея этого коллажа надо соединить сочетаемое с несочетаемым, чтобы получить интересное. Вот это у нас получилось. Полина, я заметила, что все это время, весь урок, ты чем-то занимаешься. Расскажи, пожалуйста, чем ты занимаешься? Я рисую в электронном виде с помощью особого карандаша на графическом планшете. Полина, это очень интересно, и ты очень талантливая. А можешь нам, пожалуйста, рассказать, как это делается? Я рисую на графическом планшете, как на бумаге, смотря в основной экран. Ясмина, расскажи, пожалуйста, с какой техникой ты работаешь? Я работаю с техникой коллаж. Коллаж – это техника, при которой используются разные предметы, материалы, разные фактуры на слой бумаги. В этой технике можно использовать разные материалы, например, нитки, фольга, газеты и разные фотографии. Василиса, а что это ты тут нарисовала? Расскажи, пожалуйста, нам про эту технику. Это техника масла. В сове нарисован лес уже с настоящей совой и с луной. Сова нарисована в теплом вечернем дне. Мне очень нравится студия палитра. В ней мы изучаем новые разные техники. В палитре дети изучают множество различных художественных техник. И сейчас девочки нам продемонстрируют одну из них. Девочки, расскажите, пожалуйста, какая это техника? Я сейчас выполняю работу роспись на ткани. Сначала я нанесла примерный эскиз карандашом, а затем постепенно раскрашиваю. А ты чем занимаешься, Марина? Я занимаюсь техникой на камне. На моем рисунке я изобразила лаванду, которая находится на закате. Для начала я помыла камень, высушила его и покрыла его белой гуашью. Далее я примерно наметила свой эскиз, покрасила фон, сделала переходы и далее занималась детализированием, таким как вырисовкой сирени, солнца и облаков. Вот, посмотрите, что у нас получилось. Настя, расскажи, пожалуйста, про эту технику. Это техника шпаклевка. Шпаклевка, ее наносит мастихином. Это, как сказать, как лопатка. Шпаклевка переводится как с немецкого лопатка. Это чем наносит. Ее наносят немного, как бы сказать, размазывая примерно в наклоне лепестки, но я видела еще то, что как-то смешивают с краской. Но я наношу краску потом. Потом я делала фон. Фон я делала разными цветами, такие как теплыми, от холодных до теплых оттенков. Мне нравится техника тем, что это довольно-таки увлекательно и занимает очень интересно. Вот что у меня получилось. Эта работа еще не доделана, но еще будут доделаны. Айым, сен біздің еліміздің әйгілі танымал суретшілерін білесің бе? Әрине білемін. Әбілхан Қастеев, Гүлфайрус Исмаилова және тағы да басқа. Ал біздің жерлес суретшілер Ануар Игенбаев, Виктор Поликарпов, Өсербай Шуранов және Галина Беспалова сынды суретшілеріміз бар. Девочки, а вы знали, что Василина Александровна ученица Галины Яковлевны Беспаловой? Она училась у нее, занималась в ее творческой мастерской, а также усвоила много-много художественных техник, включая батик. Галина Яковлевна – талантливый мастер, работающий в области графики и декоративно-прикладного искусства. С 2005 года она увлеченно занимается батиком, росписью по шелку, а также создает авторские и дизайнерские коллекции одежды. Суретшінің қылқаламнан туған әрбір туынды оның ішкі дүниесінің айнасы. Сурет салу көзге көрінбейтін сұлулықты көре білу.
Бұл кәдімгі күнделікте өмір көрінісінің эстетикалық мән таба білу. Бұл адам өмірінің үйлесімді қарым-қатынас орнатудың кепілі. Қарым-қатынас орнатудың көрінісі. Қылқалам ұстаған суретші табиғатты басқаша көреді. Оның көзімен бұлттар өзгеше жылжиды, ағаштар ерекше тербеледі, адамның жүзі басқаша сөйлейді. Қыздар, бүгін біз палитра студиясы туралы көп мәлімет білдік. Балатайым хабары өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше Күн жақсы!